Amser i weddio ac i feddwl wrth i bwslemiad Caerdydd nodi diwedd drama dan. Ar ôl mis o ddim bwyta o pan mae'r hael yn codi i pan mae'r hael yn mynd lawr, daeth yr hen a'r ifanc i ddathlu gwyl i dal ffitr. Un o'r diwrnodau mwyaf pwysig i fwslemiad dros y byd. Ni wedi treiglo mis am ymprydio ac hwn yw'r dyn pryd ni'n dathlu. Rhengen codi lan fel yn y bore a dechrau jyst bwyta bwyd i cael barod i ymprydio. A ymprydio yw pryd ti ddim yn bwyta bwyd am fel tan yr hael y machlyd. A hwnna be mae'r amadar really yn un ni. Ni'n trio cofio fel be mae pobl sydd ddim gyda arian a pethau sydd maen nhw'n teimlo a pan maen nhw'n dris a pethau. Hoff peth i cael arian o teulu a fel just spend fe arno fel sweets a pethau. Mae ymprydio neu beidio bwyta yn ystod Ramadan yn dod i ben pan mae'r lleiad yn edrych fel hyn. Dyma gychwyn Eid. Yn ystod Eid, mae pobl yn bwyta bwydydd blasus, gwisgo dillad newydd a dathlu gyda theulu a ffrindiau. Ac roedd na ddigon o hynny yng Nghaerdydd ddydd Mercher. Eid Mubarak a Eid Hapus! Diwrnod o ddiolch i Allah ac o ddathlu felly, wrth i fwslemiad ddod at ei gilydd a chofio am beth sy'n bwysig.